Kiwa chong chnong ka Ratacherra kiwa neipor chaipor kiwa da ud da nam wei pyntip yei kit palat pud ki trok, da pyntip kiwa hei miet ka 8 tarik uni u bnai heipor kam 8 waje, da em kawi ka trok dumper kawa kit palat pud kawa da lai tynrah ya kawi ka trok wa yeiñ harud u sarok National Highway 6 ha ki bynta wa dang hap hapoh ka chnong Ratacherra. Ha ini i jia da em leh sa kawi ka trok dumper kawa da chah ktah, kawa em hadien kawa tynrah ya ka trok. Da pyntip ki leh wa najrong wa dang sih u sarok wei kit palat pud ki trok wa kit moo chuni wa u moo yong, wei sa ka NHAI leh pynslem ko yei kreh wow pynchna ya u sarok naduh Ratacherra chaduh Malidor Petrol, da sahkut kari haduh 4-5 kynta chi sngi. Da ong leh wa neini i daw, pteiñ i nei sih sarok wei kheiñ sting wow pynchna smat ya u sarok.